E preokupashon di frakshon di oposishon ta bon kla. Preis di krudo ta baha riba merkado mundial i no tin un refleho di esaki den e preis di koriente. Web ta usa un derivado di krudo pa produsi koriente i ta spera ku si e preis ta bahando internashonalmente, mester por sinti e efekto positivo di esaki na Aruba tambe. P'esei a pidi Minister di Energia bin splika Staten kiko ta kiko. Kompanianan di utilidat no por tuma desishon ku ta mina e oportunidat di komunidat pa paga ménos na koriente. Miembronan di Parlamento, partikularmente di e skina di oposishon, kier sa di minister detaye riba asuntunan manera e handling fee ku Valero ta kobra na web pa kombustibel i tambe informashon riba e uso di hedging aña pasá pa purba stabilisá e preis di kompra di fuel oil. Esaki ta e kombustibel pa produsí koriente. Tanten ku preis di kombustibel ta baha na mundo, na Aruba e siudadano no ta sinti esei den su kartera. Minister di Asunto Energétiko a bai Staten djaweps. E pregunta riba un kontrakt di handling fee i tambe riba un kontrakt di hedging. I ma na e momento ei m'a bisa presidente di Parlamento ku Kompanianan di utilidat, utilities, Raad van Commissaris i web den e kaso aki ta hasiendo un, ban yam'é un feitenonderzoek, un investigashon di echosnan. Kiko ta e situashon? Paso en bèrdat mi mes a aserká utilities i puntra kon ta pará, ki ora, ki dia, kiko ta e situashon finansiero, preis di awa, di koriente por baha. Gerencia di web a mustra e minister cu a mara e prijs di combustibel contractualmente pa un periodo di 2 aña na un tarifa cu aparentemente no por cambia por lo pronto. P'esey, no por mira cambio tampoco den e prijs di coriente. E minister kier detaye di e asunto aki. A iniciá un feitenonderzoek cu ta bay den detayes di tur convenio cu tin, tur contrato cu tin, kiko ta e decisionnan cu a tuma lugar, basá riba kiko e desishonnan a wòrdu tumá, kiko ta e efekto di e desishonnan ei, si e efekto di e desishonnan ei ta ku e preis realmente no por bai, si bo mira kon abou e preis di zeta ta, kon por mitigá esaki, kon por, ban bisa, aliviá òf remediá esaki, kon por kanselá esaki. Nos ta pará dilanti di un situashon ku preis di kombustibel fósil ta afektando e preis di derivadonan manera gasolin. Irónikamente esei no ta pasa ku e preis di koriente, resultado di un proseso di produkshon ku ta usa kombustibel fósil. Paso e no ta akseptabel ku ora bo mira, por ehèmpel, preis di gasolin, diesel i kerosin, por ehèmpel, ku mi mes tin ku lèg vast tur luna, bo ta mira for di yüli aña pasá te awor aki e preis a baha ku mas ku 30%. Awe un liter di gasolin ta kostaba 1,68, 1,69, un por kasi kòrda kiko tabata e último tempu ku e tabata asina abou. Esei ta dor e efektonan di e preis mundial di petróleo ku a baha supstansialmente. E mesun efekto ei lo bo spera den awa ku elektrisidat tambe, paso bo ta usa ongeveer un 3700 barí pa dia ku tabata tin un preis un tempu di 100 dòler, despues el a yega ban di un mas o ménos 85 i awe nos ta papia di un preis ku ta bou di mas o ménos 50 dòler. No papia di un diferensia hopi grandi. E minister ta insistí ku e preis di koriente mester por baha. E ta bisa esaki konsiderando ku no ta deseabel ku den e proseso ta manka un empresa manera web. Di kon e preis no por baha, ta inakseptabel, e mester por baha. Paso na ningun momento nos no ke trese un òf perhudiká e kompanianan finansieramente, pero no por ta asina tampoko ku e kompanianan tuma desishonnan ku bo ta perhudiká e oportunidat di pueblo ku por haña un alivio den su preis di awa koriente, ku ta un persentahe basta grandi riba peso di pueblo mensualmente. No? Dus nos ke klaridat den esaki. Asina mes, promé ku e minister por duna un komentario, e ta preferá haña klaridat ku por sali di un investigashon di e echonan relashoná ku e hedging di kombustibel. Pero, kiko e ta spera di saka di e investigashon di e echonan? Investigashon aki mester duna prueba ku si tin espasio pa bai renegoshá òf kanselá e kontraktnan. Si e kontraktnan aki realmente ta eksistí manera ta wòrdu bisá i si e kontraktnan aki realmente ta kousante di no por baha e preis di awa ku koriente, sigur sigur tambe lo mester bin for di e kompanianan. i for di comerciadonan i utilities, ban pone asina, for di kompanianan di utilidat, kiko por hasi pa kanselá esaki, kiko por hasi pa aliviá, mitigá esaki. I esei sigur nos ta warda riba dje tambe. Giovanni Muller, Notisia Anochi. Ta duna espasio na investigashon aki pa por haña e informashon korekto. Ta spera ku e proseso lo tarda aproksimadamente 2 siman, pero no ta kere ku e lo tuma mas ku un luna pa konosé detaye di e kaso.